dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ano daw yun so kasaalan ko duman sa sarong nurse sa UST Hospital Kasubanggi ta kan hinapot so ngaran ko hiniling sa record ikapalan ngaya si Pio na Fernandez kan DCGB nya ko po Madam Iyo bigbubog ko san bagang pasyente digdi sa kunyan sa walang ining wrist inigot-igot ng gad palan ngaya ikapalan ngaya niya ko anong kasalan mo anong kasalan ko po luway-luway man tabi ikapalan ngaya batas so buhokan na ras halaba na bulaw-bulaw. Isus Maria Josep niya ko. Luhay-luhaya sana niya ko. Ikapalan mo yun. Duman sa emergency room Kasubanggi. Salamat kay Doc Parding niya sa barkada niya to sa mata. Buda sa mga nurse dyan sa UST Hospital. Maray na aga. Uni kayang walang matakod yun. Minor surgery kaso hapon. Subanggi. Maray na aga tabi. Petsa 27 ngunyan kan bulanin Hunyo taon o kaya Mayo taon 2025 kami po paabot ni pataratara asin pagungumusta kasabay dyan ang paghirumdum na sa paghampag niya to kaining kasiributan asin kaaldawon ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kambanwaan na tabi ini na programang sa indong pinagadangugman nagpapasalamat duman sa nagdiretsong magantabay namumuyang magdiretsong magantabay digdi na po sa programang Tingog Kambanwaan kasabay dyan ang pag-imbitar na ibahanin do kami sagkod alas 10:30 mantang kamo dyan busy na sa pagtrabaho naghanda na kan panguntuhan. Good morning sa gabos niya tong mga amigong security guards, carpenteros, so mga misis ng tahanan na yaon dyan nagluluto, naglalaba. Engineer Mon, maray na agad dyan sa National Telecommunications Commission. Dyan sa barkada niya to mga taga Ravvax sa Vinson Street, harane sa may Aleco. Yung mga iguana palan sindang branch dyan sa Virac, ano katanduanes Ravvax, mga nakalbot na kagat min ayam ikos bakuna kaipuhanan Ravvax tabi. Good morning dyan. Umaray na aga tabi dyan sa gabos na taga National Grid Corporation of the Philippines, yung NGCP, MTDB Daraga, Sira Engineer Ben Castuera, Alex Rojas, Rick Loterte, asin Let Sarabillo. Maray na aga tabi dyan sa Indo ha. Mabuhay kamong mga taga NGCP, MTDB Daraga. Sa pangyanot yan ni Engineer Ben Castuera,
Alex Rojas, Rick Luterte asin Let Sarabillo. Magiging katabang ta dyan sa pagpresentar kang programa. Siyempre, ready, naka-standby na si Chief Jimmy ang sa kuyang kumpadre ang walang kupas. Padingal, kumpadreng Jomar. Si Pading Jomar sa 1st District maray na agad yan sa gabos na nag-arantabay sa Tabaco City and pagtaraning na lugares sa 106.9 WGBFM. Sa panginot man ni SM Sir Dex Velez, tatabes na precisely maray na agad tabi sa imo dyan. Yung naka-duty duman tabi June, si tatabes na precisely sa 106.9. Good morning with Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Nicole Ala, sa Manibela, Henry Mata, Master Control yaon dyan si June Napolis. Sa newsroom yaon dyan si News Direct Mar ang walang kapaguran, laban ng laban. Pati naman si Madam Sha Leron, asin si andyan na si Nicole and Gloriani. And siyempre nag-monitor yan si Jen Matthew Balyaran. Sa IT yaon dyan Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Madam Rose Nagraheda, maray na agad tabi sa indo dyan sa Kamalig. Napanood itong narsman ng ganito. Ikapalan ngaya. Bata, isus June. So hiling sa ko kang nars. Isus man. Ano daw niya kung kasalan ko duman, Madam Rose? Ano daw kasalan ko duman sa nars na ito, Madam Rose? Ano, kumusta ka na? Ayos na. Discharge ano na. nangyari? Sumata. Siguro sa magayonan mong mata, iyon naman naapektuhan, ano? Ay, tibaan. Ang mata talaga, ano? At anong sunars bala Oy, duman? ingatan ang mata, ha? Iyo nga ni tabi. Kaya diretso Pero, na sa pero magayon lang siguro sa nurse na naghiling sa imo. Dahil ko nga ni masabutan ko na papaano ito. Dahil masakon, ano niya kung kasalan ko, Madam? Ikaw pa, ikaw para, Hindi ka nangyan. ikaw purupot na sa kamot ko. Sabi ko, ano niya ko, yan tamay kabit na. Kunyan, si Pio, anong nangyari kaya? Sabi ko, hanapon ko katibad sa inado man ang hospital. Nahanap ko sana kami ko niya na aldaw. Dahil natakasubang pinalayas no kakasuna. Umuwi ka, tabi, ikaw pa. Dahil ingatan ang buhay, Saan ba pa? Iyaramuhan mo sa naman, Paano ka magkasilingan, magagayon-gayon na mahihili? Sige na, Madam Rose. Salamat. Ingat ka. Paano daw ito mananggad? Ay, nako. Sige. Salamat kay Doc Ed Pardiñas. Yan. Saro sa mga pinakamatinding kuan sa mata. Ano tabi? Yan. Buda dyan sa staff dyan sa UST Hospital. May istorya kita dyan sa luwas. Okay ba yung linya ni Chief Jimmy? Hindi na putol. Pakicheck tabi June. Ilaog ta si Chief Jimmy nasalita hali dyan sa 3rd District of Albay ang walang kapaguran, walang kupas. DZGB On The Spot Report. Siyong tadaw kung Padre Jimmy, what's happening dyan? Good morning. Yes, salamat Pade maray na aga sa mga parantabay na hulog sa bitag PDEA asin PNP Ginubatan and sa joint operation bypass digdi sa sitio Kisapi, Barangay Magiron kung saan ang regional target nag-edad 40 anyos na sospechado iyo ang arestar kan pinagsarong esperso kan PDEA asin PNP digdi sa ginubatan sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Tagtagan Chief of Police tagawa Purok 3 ni kan Travesía na sospechado tulak siya bu ini dabi ba di Nako. kung saan haloy na ini na pinagmamanmanan kan mga otoridad asin konsiderado ito ini na regional target
kan PDEA. Mhm. Natunugan na nasa bisinidad ini kan ginubatan sagpod na nagbalo an poser buyer na maki-transact digdi o may score nin na tutubad na sabo sa kantidad na 20,000 pesos tabi pa di. O yun. Tinagat kan na suspitsado ang transaksyon and nagkasundo na duman sinda sa sekretong lugar sa sitio Kisapi. And matrayon po, dahil na nakapalag, nakumpiskar tabi padikan mga operatibas 10 gramos kan shabu Mhm. na minamuntar sa 68,000 pesos basado sa pagpag-ulay niya ito ngayon sa Deputy Chief of Police kan Ginabatan, Police Captain Romel Aringo. O yan sa tuyang entrevista digdi sa Paturakan Pulisya Ginabatan. Naka-aresto po ang mga personay, ang operating unit. Naka-aresto po ang sarong lalaki na taga-Travessia. Travessia. Susog po sa listahan kan PDEA. Siya po sarong regional target po. Sa list ng PDEA Region 5. So, bale, during the operation, nakakumpista po ang operating unit ning maabot sa 10 gramos na pinagtutubunan na siya po. So, nagkakantidad po ni kung sa street value po, nagkakantidad ng 68,000. Ano po, yung bypass money po, nagkakantidad man ng 20,000. Or kung genuine na 1,000 peso bill, tapos yung baris po sa yung 19 Golden Manila po. Okay. Ano ito maya? Nakakira niyo? Bali po ang suspitsado, ikaw pininin agong, 42 anyos po. Residente po kang Purok Tres, Barangay Travessia. Okay, at tawi pa di, ang suspitsado, kaso mga ebidensya, dinara na dyan sa campus Simon Ola para sa nagkakanigong disposition. Ano nga ni tabi kumpadre so kanya? So parang level niya duman sa most wanted pampira siya? Dari number 1 ini, regional target. Number 1. Ba, congratulations sa taga Ginubatan. Ginubatan. Oh, number 1 sa level ning parang street pushing. Uy, nadali. Ngunyan na ang pagtubod kan mga polis na mahiwasan ani ta regional level nga ni an kategorya. Natunugan na yaon sa Ginubatan, then nagplano na isaira ikasa an bypass operation and positive tabi pa din nadakop an suspitsado. Kung matatandaan ka nakaaging day pangadi sarong bulan, so binarita baga niya to na aristar man digdi. So nako ang shabu si street value nasa sobra 1 million. Iyo, oho. Ganyan na naihapot niya to digdi sa mga pulis Ginubatan kung ano niya kuan Ginubatan marayan negosyo sa shabu tadigdi nagkakadarakupan mga ini nga ni regional target. Kaninot milyones pesos ang kantidad. Nagiulok sa na sa pulis. Pakusugon mo sa nangayaan kuan. Pakusugon mo ngayang programa and monitoring. Baka ngayaman ang gadigdian maray na negosyo. Kaya yarawan di kinagkakadarakupan mga suspitsado. Oho. Na medyo curious lang kita tabi Chief Compadre kung regional most wanted yan pero suna confiscar sa iya kantidad sa nanin poco mas o menos 20,000 de pesos 68,000 pesos as compared man sa nainot na nadakop na bako nga ning number 1 most wanted pero milyones so kantidad. Oho. Baka kwan siguro ini na pwedeng kung high value target number 1 yan sa region igwa ini es posible nin mga mas darakulang transaksyon na dakula sa 68,000 pesos kaya lang digdi siya nasa kote sa ditsa ng kantidad. Iyan ako taday man yung makaklasify na regional most wanted kung iyan ang taramon managad. Bako most wanted regional target lang. Regional target yun. Kung regional target es posible dahil siya makakaabot sa araw kanarango kung araw sa kantidad sa iyang pagpapabakal. Pero sa may kategorya man yan. Oho, may kategorya. Baka digdi sa na siya nadali sa araw ka na kantidad. Yan, di ba ko? Congratulations sa Ginubatan and nice angle kan istorya na
Way ginubatan permi arog ka. Iyo nga ni. Oho. Na inot ba ka ni so kamali. Ito so matindi 5 point something million. Oho. So may so dyan sa may sa may Bulangan. Mhm. Suminunod uning dakula digdi na sa Ginubatan. Ginubatan. Iyo 20 million na baga. Iyo ba kayo ginusto tang mga Pilipino tabagit kita duman sa war on drugs. Nagpapakpak nga ni kita ta na preso na si Duterte. Dito masabutan kung nagtukaw na sumaisog na presidente, nagtukaw na dahil nagsusungog na presidente, dahil nasususog kung sa inyan manufacturing company kaan. Iyo na nga ni data nasabot mo niyan kumpira na ang lulong sa droga tadain ang pigtatakutan mo niyan. Dahil na nga ni dara ka itong may titigbak baka. Lalo na ganyan na nakulong na so pinakamaisog ka itong naglaban sa droga, igwang nakaposisyon mo niyan sa gobyerno na sasabi ikulong ang mga naglalaban sa droga bako. Jesus Maria Joseph, sige. Yan sabi pa de, ito yung informasyon halidigdi sa Banuan kan Ginubatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, compadre Jim. DCGB. Congratulations tabi sa joint team na iyan kan PIDEA and iba pang operatibas pati naman ko kan Philippine National Police sa pagkakadakop kan saro sa regional target o number 1 na target kung number 1 na target June pwedeng digdi na siya nadali sa araw kini kasadit na kantidad pero pwedeng prior ang operasyon kaan mas mahiwas. Ta kung regional boss target baga, ang imahinasyon nga to kayan is milyones ang maridakop na kantidad pero ngunyan nasa 68,000 lang more or less. Duman lang siya nadali sa sadit na kantidad. Pero baka prior kaan mas mahiwas mas dakula gyud ang mga kantidad. We don't know kung iyo managad pero dai niya maaabot ang araw ka na klasifikasyon kan otoridad kontra sa iya kung arog masanakan ang sadit-sadit na tingi-tinga na dadakop na kantidad tabi. Ano po? Natsimpo lang na nadali siya sa sadit na kantidad siguro. Itong ginusto natin, di ba? Itong ginusto natin ayun, nakakulong na so maisog na presidente na naglaban sa drogang tigbak kung tigbak. So minsay niya ba ito kung nagtitigbak ka mong mga adik, mga puser, man ang gobyerno dapat iyon mas maisog. Wala nadagit kita ka ito. Human rights, ikulong yan tapig balgaran human rights. How about the human rights kay itong sa mga naging biktima kan adik? So human rights na rinaut kan mga drug lords ta naging adik. Paano? Maibalik mo pa yan tabi. Yan, eto na. Eto ang ginusto natin. Nagpapagpakita, nakakulong si Duterte duman sa ICC. Ang droga, by the street level, day taaram mo yan, milyones ang nagkakalat yan dyan as we speak siguro. Diyan sa mga kalye, mga oras kinita, kaday na pong pigtatakutan. DCGB On the Spot Report. Diretso kan mga istorya si Karen Nicole Ala. Karen, good morning, please go ahead. Hello, yes, good morning Sir Tio. Posibleng abutan na sa sunod na administrasyon kan gobyerno provincial kan Albay ang iba pang rehabilitasyon asin pagbukas sa publiko kaining Linion Hill digdi sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Iyan ang ipinahayag mismo ni Provincial Tourism Officer Dorothy Collie Cantiticaw matapos na magka-problema ang opisina sa pakipag-koordinar kan supply ng kuryente digdi sa Aleco. Sa payag ni Collie, sinabi ka ining alanganin ng unyan mautog kan provincial ang dapat puta ng bulan pa nin Abril nabuksa na ining pasyalan sa publiko dahil ka sigun kay Collie igwani na problema ang opisina sa pag-areglar sa Aleco kan pasupply kan kuryente digdi. Kung mariirunduman bagatagi Sir Tio, may sinabi kan nakaagi ang Pitikaw na may parte ng digdi ang Legazpi City Engineering Office sa pag-asikaso kan mga dokumentos na pigahagad kan Aleco tanganing formal ng masuplayan ng kuryente ining pasyanan. Kung kaya ipiktan siya na ni Collie, nadakula Sir Tio ang posibilidad na abutan na ng inikas sunod na administrasyon ang formal na pagrehabilitar asin bukas ka ini. Mantang abutan na ini kan administrasyon ni Elihidong Gobernador Noel Rizal, tiglalauman kan Pitikaw na makatabang ang administrasyon sa makaskas na pagrehabilitar ka ining Linion Hill naning maging full operational na para sa publiko asin mapasog lalo ang turismo kan probinsya.
magagandaan akan mga uminaging bulan, karo ka sa mga agenda ni Gobernador Glenn Kaumbonggaw kan siya acting governor pa, itong napagkarahay ining Linyon Hill, gamit ang kabangang pondo hali sa Magayon Festival. Yan ka, Sir Pio, Aristola Digi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa istorya halin man dyan sa Kapitolyo Provincial. DZGB On the Spot Report. Pero diretso kita kan istorya, duman kita sa lugar man ni Joshua Bino. Joshua, good morning. What's happening? Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong bareta, dahil paman formal na nagpupuon ang termino. Alagad nagtagapuon po ng magtrabaho ang Mayor-elect sa munisipyo Candelaga Albay. Mayor-elect Victor Perete. So na kayaan na pinaghihibo ko niya Tabi Serpio, iyo ang pagbisita o kaya pagkortesiya sa mga opisyal di gobyerno na kumbaga makakatabang man sa munisipyo Candelaga Albay. Ang saro asin na inot na pinagtauang focus, iyo ang pag-abot Tabi Serpio sa seguridad asin man pa si orden konsay ng kapartner sa siring na bagay, iyo ang Philippine National Police o PNP. Susog sa impormasyon na nakukuhakan na DCGB News, kasuod na Tabi Serpio, kana formal na nag-kortesiya si Mayor-elect Victor Perete kay bahan si incumbent and re-elected Councilor Jun Nunez sa opisina ni Police Colonel Julius Cubos Año Nuevo, ang Provincial Director kan Albay Police Provincial Office. Sigurusog sa pahayag ka na nailir na alkalde na pagkortesiyang ini. Iyo na paagi niya nin pagpapahiling nin kumbaga suporta asin na pakikisumaro sa mga katuyuhan kan kapulisan na mamantenir ang pasi orden, partikular naman Tabi Serpio sa Daraga Albay. Kung kaya ining si Perete, kumbaga dami midbid na pagkatapos kan eleksyon talagang diretso man girarayan na paglibot and apuera nga nasa pagkortesiyang ini kay Año Nuevo na reparo ang pagpasyar man diyari kay ni sa mga barabarangay kung saan kasuot na yaon sa o ka nakaagi nga aldaw yaon ini sa barangay Salvacion Candelaga Albay, napasyar man sa barangay Pandan sa katapusan kan Aurora at nagkapirapang mga barangay ang nalibot na o kaya nabalikan na pakatapos Serpio kan eleksyon. Tama yan. Lalo na ining so pakipag-coordinar niya, pakumbaba pagrespeto sa Provincial Director kan Philippine National Police. It shows na minakonektar mananggad an sa iyang opisina opisina kan alkalde sa kamautan kan pulisya na magkaigonin maray na pass order dyan sa ining daraga, timbaan lamang mawara na yung mga sindikato dyan, mga nagkukolekta-kolekta sa mga biyahe-biyahe nin kung ano, mga paturon bako, diba, tanganin. At least Serpio, magpuon man ang termino sa July 1, may magayon ng rapor sa PNP. Spell rapor. Yan. R-A-P-P-O-R-T. Anong basa mo kaan? Dapor. So pag-ano magayon ng koordinasyon. So bagata ano pa man, siyempre ang pagbungkaras kan paglaog kan sa iyang opisyal na turno de opisina, uyan na well coordinated na Tabi and mapuuna kan opisyal na administrative work an kunyan an hepe ekutibo kan daraga. Ayo sige. That's good, that's good. Serpio, dagdag niya tong istorya digdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali man dyan sa Daraga. Anong advice mo Tabi dyan? Tingnan mo yung relos ha. Ayan, sige, ilaog mo na niya to si Angel pagkatapos dakul kitang mga pag-uro istorya, ano? Pampirang novenaryo na ngunyan palangkan, Senyor Santo Cristo. Pampirang na pang tulo na ba? Pang tulo na novenaryo. Pang anong ng novenaryo ka na Senyor Santo Cristo.
Tama ba? Pang-anom na ba? O pang-lima? Yan. Well, anyway, igo po ni na novenero dyan, ano, in honor kan kafiestahan ni Senyor Santo Cristo. Yan sa Dapdap, Quasay Paris. And siyempre sa Sitio Santo Cristo kan San Roque Daraga. Yung lugar ni Mayor Vic Perete, San Roque kan Daraga. Si Angel na musta sa nasa linya. Good morning, Angel. Please go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa kuya mga parantabay. Sa mga nagtanga bareta, nakapalaan ng gibuhon sa aga, Mayo 29, 2025, ang inaugurasyon kan Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Ini ang informasyon na itinaaw sa GCGB News na Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. sa pagsasabing alas 4:30 ng pagkahapon sa aga, gigibuhon ang inaugurasyon ka na sabing parke. At baga kay ni Sir Pio, at nang naibalyo sa nasabing parke ang mga partinda ng mga pagkaon, kan mga nakaliis ng bulan mantang nagpapadagos ang konstruksyon kan parke. Ang Ibalong Park ang kompreso nin man iba-ibang pasilidad, may stage room, may mga children playground, at in iba pa. Bago kay ni Sir Pio, naka-schedule man alas 4 nin pagkahapon, itong unveiling kan ikatulong statue kan heroic kan epikong Ibalong, partikular na ining statue ni Bantong. Inibaga Sir Pio si Bantong, ini ang nakalaban ni Rabot, daan kabangang tao asin kabangang lawas hayop. At iniigwa naman sa ini na rebulto kan duwang heroic kan Ibalong na sinabalto kasin Hanjong diyan sa kahalabaan kan Legazpi City Boulevard. Ang oras ang inaugurasyon, 4:30? Apo, 4:30 po, Sir Pio. Di sa aga, lawos na iyan na bubukasan, officialmente, and bendisyon. O 4:30, pagkatapos, isabay itong duman managan sa pinakapuro, kan nakaaging mga hapon, sibot pagpipintura ka itong si Bantong. Bantong ito? Bantong po. Bantong, yan, si Bantong. Yan. Di ito pa na inauguraran pa ito. Apo, alas 4 ito na yung pagkahapon. May inat ito, Sir Pio. Paghali duman, pabalik na rin di sa kunyan, sa Ibalong Park. Opisyalmente na Ibalong Park na ngarangkaan. Okay, sige. So, yan, Sir Pio, ang mga informasyon tapangali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you so much, Angel, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Sa aga po tabi, lawos na. Ayan na inaugurasyon kan Ibalong Park o dyan sa Boulevard. Ay, sa wakas, June. Ay, nako, biktima ng politika Ako, unta sa day, real talk lang nga to. Politika. Nagkaso-kaso. Ay, nako, pero that's water under the bridge. O yan na, papakinabangan na kan tao, magayuno na parke, dyan sa, kunyan, sa Boulevard, Ibalong Park, tabi. Pag laog na nara Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. and incoming Congressman ka na Bicol, o yan na, speed up ning todo. So, trabaho kayan, ha? Sige, oras, Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Natatabang na puunta ka ito, sinda kita ika-ako na makita ang totoong serbisyo. Ang nangyat ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga kay Madam Pita Pacres.
para nag-antabay man sa tuya ngunyan pag iribata man nigdi po sa DCGB si Ma'am Pita Pacres, and siyempre yung ating viewers diyan sa DCGB News Online, hilingon ta daw i-acknowledge that nagpaabot sindaman kan sa indang ining pag-informar na yaon sila nakaantabay. Ito si Jeff maray na aga sir, pabati da tabi sa familia Año Nuevo kan Puro 4 Bigaa. Ayun si Jeff yan, watching da siya from Croatia sa Europe. Jeff, good morning sa imo. Pagkatapos si June B. Oro, yan, I'm watching now. Sige, yan ang sa tuyang tulong viewers na nagpaabot, nagpartisipar, and nagparamdam digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan. Maray na aga, amigong King Reginaldo. Sabi ni Migong King, ano nga iso pangaran kang nurse? Hindi ko naman inapot tabi Bigong King ta. Ipuropot na bagaso kunyang ko so kamot ikapalan na nyak tanso lang tagasayin kanya ko taga-daraga ngaya ako. Ay laka ayun baya day daw kita na anong nangyayari sa tuya digdi sa Pilipinas ta kada bes in cuando na mabukas ang klase sa public schools, perang taon na kita sa radyo, iyo ang headline na nababasa niya to, nadadangog, nahihiling sa mga bareta. Garubaga yan so pag Semana Santa, pag Christmas, New Year, Defonturom, ito bagang so piyesta kan mga kalagasin kadan, permi na sana na headline na sa TV, siksika na ang mga pasahero sa mga terminal ng bus papuntang probinsya. Dagsaan na ang mga pasahero sa mga pantalan, sa mga pier. Iyo yan, the normal rhetoric. Rhetorics na nadanak ko niya to, nahihiling sa TV, nabadadangog sa radyo. Pag abot naman tabi kan Hunyo, here goes the headlines again. Kulang ang classrooms. Oh, what is happening despite the fact na taon-taon igwanin pig-aalokar na budget? Dahil natatapos ang kunyan, ang konstruksyon kan mga eskulahan, dahil nanggad kita nakadangog na, tranquilo na, dahil naningkakulangan sa classrooms, kundi perming kulang. Where did the system fail along the way? Bakong igwa na naman yung headline, nakulang na naman sa classrooms. Despite the fact na bilyones ang ipigtataong alokasyon sa DepEd taon-taon. Ano yan? There is a failure somewhere along the way sa pag-provide niya to kaining logistics. Kada bes na maabot ang June, ang bareta, brigada eskwela, and kulang ang classrooms, and mag-igwa ning mga shifting, igwa ning nagsurobra so estudyante. Ay, sus Mario, makaumay na. Ano ba yan? Ano problema? Dahil kita nga rin kayan bagang eksplanasyon, maski sa national level, sa DepEd o sa DPWH, taon-taon man ang alokasyon kan, bilyones o na kantidad.
don't tell me na inda ko sa natabi. Baka kung so ratio and proportion, mas dakol mo niyan taon-taon nagsusupay ang estudyante despite kan pinagasabing tios bagangay kitang Pilipinas. Pero nakakapa-eskwela baga kita nagkukurulang ang classrooms. Gusto sabihin naghihinguha ang Pilipino, makapa-eskwela, nagkukurulang nga ng classrooms. Yan. Yan pa, no? Pira na naman daw ang bareta naman na mabutwakaan at hilingon igwa na nga ni gayon. Nakulang ang classrooms na naman sa Pilipinas. Asain nagkulang? Sa projection o sa pag-speed up kang kunyan, kang construction o kada taong kay puhan magdagdag kita nin pirang gatos na school buildings kung pwesto nin pirang classrooms ang dapat na konstruhiron. Bako, di yun napapano daw niya ko. Masidanin daw ha. Iyo baga ng taon-taon na problema, kulang sa classrooms. Day kita nakaka-cope up day ta nahahabol. What is happening, ha? What is happening, tabi? Kahit several years ago, igwa kaning explanasyon yata sa DPWH sa kung ano-anong mga teknikalidad sa pagkonstruhir kang classrooms. Dahil ni nagtukaw na presidente, na dahil ning headline pag-abot kan June, na sufficiente na ang classroom. Na bako kulang ang classroom, I should say. Dahil ni nagtukaw na presidente, permi yan taon-taon, kulang ang classrooms. Pero nakakagraduar baga tabi. Inda ko sa nakon, ano man nagadang kunyang kaan, ang kung i-breakdown niya to mga naorinta, magpapot daw kita diyan sa tropa sa DepEd sa Bicol. Kung digdi sa Bicol i-breakdown ta, pira ang kulang na naman na classrooms. And why is it happening? Natataarog na permi despite the fact na unitabi pampira ang edukasyon diyan sa preparar na General Appropriations Act taon-taon. Sa bagay, ito bagang pinaglalaog dyan sa General Appropriations Act kaya bilyones yan ta. So dumana ito sa pasweldo, sa MOOE, data lang aram kung igwanin na breakdown o igwaning portion para dyan sa taon-taon na pig-alokar na budget kan Republika kan Pilipinas, kung igwaning portion para sa construction of new classrooms. Pero I do fairly believe, bakusog ang pagtubutan na taon-taon igwakaan. What happened duman sa construyer the other year and the other years pa dahil nabubukod so ratio and proportion sa kunyan sa tuyang ideal setup na classrooms kumpara duman asin ikukunya niya to ibabagay niya to duman sa numero kang mga estudyante dahil nakakakupa why is it inda ko digdi sa Bicol. Maray na kanon yan tabi, follow up din yan sa DepEd Bicol, pirang classrooms ang kaipuran pa. Then why? Araw ka na permi, taon-taon. Bako, permi bagan yun, kulang ang classroom. Napapasain niya na budget, dahil pikukonstruir. Ano ba? Igaw bang pikukonstruir o dahil pikukonstruir, dahil natatapos? Yan. May mga plano naman mo yan, ma-shifting ang klase, maklase sa igwa ngayon ng araw kaining kabagang aldaw ta nganing sumasunod na kabagang aldaw naman kunya naman sarong klase naman ang malaog dyan sa classrooms. Well, inda ko sa natabi digdi sa Bicol kung sufficiente na ang classrooms para sa mga estudyante. Pero sa Kagabsan in general permi iyan tabi na arugaan ang ladawan kulang ang mga lalaogan na classrooms kan sa tuya mga estudyante sa public schools tabi ta sa private schools daing problema iyan tabi nagigibuhan ning solusyon nagigibuhan nga ni kang pribado tabi June na daing nagsusurusuan ng mga estudyante sufficient ang classroom pa sa gobyerno na ang kwarta mas gulpi kaysa sa pribado. Kaya lang kung pag-isipon, gulpi nga ng kwarta kan gobyerno. Kaya lang, bako umasa na so DepEd ang pigkonsentraran kan kwarta kan gobyerno. Igaw mabagan iba pang pipadalaganan. That's why araw ka ng sitwasyon. So,
Sana po, araw kayo, bata baga perming at question mo niyan, yung literacy level kan Pilipinas. Igo baga ning pag-adal na, iyo ngaya, nakakabasa. Pero, day nasasabutan kung ano subinasa. The message is not sent. Nabasa, pero mensahe day nakuha yung comprehension. O, paano kita kan magkakaigwan ng halangkaw na literacy level kung ang palibot, ang kondisyon kung saan nag-aadal ang mga estudyantes niya to sa public schools is not conducive to learning. Paano yan, tabi? Classrooms pa sa nanganing classroom, taon-taon nangangamote kita. Question is, ano so nangyari ka nakaaging taon igwang pigkonstruhir? Dahil natapos, dahil natapos, tayo na naman ang problema mo niyan. And comes 2026, 2027, iyo na naman iyan. Oh, oy, nako. Ang problema tadig di ano. Yan ang dahil nasusublang misteryo tabi yun. Garo yan so, ano nga yan nainot? Bunay umanok. Ganyan, iyo na naman sa Pilipinas pag-abot sa edukasyon. Classrooms, kulang na permi. What is happening? Ano ang problema? Papunta rin sa tropa dyan sa DepEd, ano? Kung kumusta ang ratio niya ito yan kang classrooms kung namimit sa standards. And kung kulang nata, igwa daw ni pigkonstruhir ka nakaaging mga nakaaging taon. Kung igwa natapos ito, ay nako. Gustong sabihon yun, inabaga, yan ang mga survey, self-rated poverty, gulping pag, nakakapa-eskwela, baga, tasuro, pahinganin, estudyante. Ay, nako, yan ang mga survey, pagtiyos. Ang gobyerno tabi, bako man iyan ang may obligasyon na oral daw, iyon mag-ungit sa tukan pagkaunta, kitaan mahinguhakan sa diri man niya tong langoy. Kahit pagbasulo ng gobyerno, tios kami. Dahil, sabi time because the government is there not to feed us daily. Kita man ang bahalang magkunyan. Diskarte kang buhay ta basta legal. The government is there to provide the stature kan sa ini sa tuyang ang gobyerno na nagfunksionar ang gobyerno. Pero itong individual niya itong pangaipo man na kwarta, paghinguha, pag-asenso, pagyaman, sa dirita naman na lang iyan. Bako man yan na idodol out kan gobyerno. Nagapara survey baga, self-rated poverty, tios ngaya. O pag tios, anong pinag-aasahan sa gobyerno? Mahagad din kwarta bagata. So kwarta, ibabakal ng pagkaon, ibabakal ng bado, ng bagas, gabos. Kang titawan ng gobyerno kang kwarta, para mintas na tabang, dagit sa tabo. Ano naman ngayon? Baga rin napakilimos. Kwarta ngayon kang tabo. Dahil pado man sa gobyerno. O, sige, mabarita muna si Jen alas 10. Mabulta ang programa. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Figaro. Pilit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking
7-in-1 may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number 1! Always number 1! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hatod sa saindo, Para sa alas 10 na pagbabarata, pinahimotikan ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang mga report na pagpipirit ka mga investigador kang International Criminal Court o ICC ang mga retiradong pulis na magtestigo kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Kasundain kang aligasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa na may misyon ang ICC sa Sarong Hotel sa Pasay City para piriton ang dating mga pulis na iduon sinda ni Duterte. Sinabi ni Marbil na bako na miyembro ang Pilipinas kang ICC asin daing niya aram kung saan naghali ang mga sahot. Tinawan doon ni Marbil na daing siring na klase ng aktibidad ang PNP asin wala sindang naresibing impormasyon manungod digdi. Matang sinabi ni De La Rosa na malansar siya ng investigasyon na Senado may kinaraman sa nasabing issue sa pagbukas kan ika-20 na Kongreso sa Hulyo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung mabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ano itong nangyari yun? Nahiling mo ito sa video sa Dasmariñas, Cavite? Ikaw ba kung nahiling na video, nagpa-flag racing ceremony, duman binadil mismo? Ano John? Jesus Mariusep na pangyari. Di ko na ito nasubaybay. Nahiling ko lang sa Facebook. Nagpa-flag racing ceremony in broad daylight. Ay naku. Dating tanod ang suspect. Ha? Dating barangay tanod. Diyos, kung anong nangyari Endimar, so kung kayo tabi? Ang sabi,
mga nagaritong daing report. Oo. Para sabi may ilang. Oho. Ganyan, sabi nagtuman sa treasurer ta kisingil so 6,000 na allowance. Oho. Dati na ako. Naginit ka rin sa payo. Oo. Habang nag-flag racing, pinadil sa likod. So, kapitan, ada may sarong kagawad, muna may sarong pa. Tapos nagpadil siya sa diri niya. Ay, sus. Then dinara sa hospital din, arrival man siya. Balit tulusugadan. Oo. Oo. Das Marinas. Sarong barangay ito, Endimar? Radero na. Naku, matindi. Ano? Sige, thank you so much, Endimar. Sarong tanod. Sarong simanang day nakanog. Tagal kung ano ang estado day taaram. Nagduman sa tesorero kan barangay. Day na itao gayud so kung ano pa man na pinaghagad pinansyal. Pag flag racing ceremony to. In broad daylight. Itong literal na ang mamatay ng dahil sa'yo at ang pumatay ng dahil sa'yo. Mariusip, ano? Dating tanod, binadil palang kapitan while in the act of yun na nga niyan pagtauning respeto sa simbolo kan Republika kan Pilipinas, sus Mario, sa Das Marinas, Cavite. Ay, napangyayari. Nagbadil sa sadiri itong sususpetsado. Tuluan gadan. Kapitan an ininot. Duwag nadamay. Then, napakatapos ka na pambodil, pang siya mismo, tinapos niya naman subuhay niya. Ay, matindi. Diretso kita sa ultimong halos 16 minutos kan sa tuyang programa ngunyan pong Aldao. DZGB On the Spot Report. Dumang kita sa Premier Distrito Kadalbay, kumpadreng Jomar. Good morning Mantabi, what's happening? Salamat pa ding Pio. Good morning sa Parantabay, sa Ragdagabareta. Tapos na pa di sa shopping spray. Gan eleksyon. Nag-iwas na sa traffic. Nag-iwas na, pwede ka nang mamakal. Pwede luwasan naman dyan so paipit. Buwak. Wala sa kong nagtao. Para reyes kita pa din, kita pigunugunan. Ba, ngayon, tawan mo ngayon kita iyo, masa nang iboboto ka. So, nasa isipan na ninda, nasa puso. Magsala, nga ibugawak pa kita ka. So, diyan kita pa din nasa tabla. Tabla, doon ka mo. Minsan baga, makauri man. Oho, iyo. Pero, mag makita pag-arog kayan. Day kita man, kumbaga, namimidbidan man kita. Nare-respeto man kita. Anyway pa din, sarado na ang traffic mananggad. Nagbalik na sa dati. Pero, ang mailing mo digding makakasabat mo, napabaralik-balik, mga barabason, so mga delivery boy, delivery rider, paano ning pangarga ang mga motor? Oh, naoy talaga. Sige. Nag-uurong sa payo. Uy, Jesus ba? Ang rason, later, mga Biyernes pa kan nakalis na si Mana, Webes, nag-arabutan na sa order kang eleksyon. Tundag pa. Tundag pa, late delivery. Ali sa mga sa online. Sa Shopee, ano pa daw ito? Urong daw sa payo. Oho. Naku. Tiba sa mga rider. Buro baktot sa motor. Grabe, tapos pigya pupuruputan sa nabaka so packing tape. Bunda itong so yellow bagang caution. Ano na kung sa ilo ba ang pagpundo ninda, tama deliver na baga duman sa sarong arong? Minsan minawagasan sa tinampuga mo. Waragasan. Namumumpon, sa iba, may dala ng mga sadiring sako. Dati baga pa din yan, sana yan, igarakod sanaan. Ngunyan, sinarako na. Mga 3-4 na sako ang bitbit. Iyo man agad, kumpadre. Tama yan ang pangyari. So mga order agad ito kan eleksyon.
Ngunyan na pigdi-deliver. Oo. Ngunyan na nag-arabot tali sa Metro Manila kung sa inalubang. Ngunyan pa sana nag-arabutan kung kan biyernes nag-arabutan na. Oo. Mga marabaso ng delivery rider, nakaulay ta, na, wala kung nagparahidali ka. Kung pa ngayon babalik ka, sayang kaning kaham. Nagbabayagan ba kasi hindi? Kada ma-deliver ninda, bako man aldawan. Oho, yan. Kaya hanggang mapapwede may deliver ninda first hour in the morning, mabalik tulos naman sa bodega. Yes. Mahakot naman. Tiba man girari kami, sir. Pero man sa eleksyon giraray. Nainot so shopping spree man ang ganda aktual. Iningo yan, nag-uuran mo yan so mga order na. Yan. Roger Rondat pa din. Kaya man, panawag mo ang dito rider. Ako lang kung kamit bin na rider pa din. Ayos nga sir, sana nga oral do magkabutar kaya ni kagulpi. Buhay man sa ekonomiya ninda, no? Buhay na naman sila. Tamang-tama nga sir, nagkaurobos na nga so paypay. Okay naman nga, dagdag na income. Bata ang kaganinda, bako basta-basta, umbaw sagkod sa lampas sa payo. Iyo pa din. Igwa pa dyan sa kwan. Sa kakaan, igwa pa sa kakaan. Roger Rondat, ang scooter baga ang gamit, yung sa kaka, nakakargang kitoda. Yan. Minsan naglilikay na ang payon ninda duman sa umbaw ta, dahil na mahiling. Dahil nahiling sa inotana. Nagsisirip na sa umbaw na sa may kwan. So pa yung either na ibibulsot sa too or sa wala. Ang magayon din pa de. Tingko-consider naman sa nakan mga paradako. Yan, kan traffic enforcers. Consider hanap buhay yan. Bako man nga bisyo. Correct. Buda ba? Consider na ninda. Basta isarabihan sa nao. Ingat lang luway-luway. Basta mo madiskwido. Yan. Sa Pilipino baga, uso ang konsiderasyon. Yes. Lalo na tarog kayo na legal man na hanap buhay. Yung man ang maugmat sa inda, mariyani ngayon mga tarigdi. Tingko-consider kami. Takunday na yan. Isipon niya, dakot na kami kan mga kargang ni. Ribo-ribo ang pulta pati. Roger Rondat. Sige. So, mga maugmahong pa din. And iyon na yan. Ang sitwasyon naman ngun yan. So, pag-arabutan na kan mga parcel na in-order kan pagkatapos ng gadkang election. Duman sa mga online stores. Igo nga na kung nahiling kumpadre nyo, mari kung nahiling na post sa Facebook, dagito nun, taso cover court na, ginibo ng bodega kan mga day nalulukit ng mga delivery. May posibilidad na mangyari yan pa deta. Siyempre, managat sa kadakulan. Sa kadakulan, siyempre, kung ang bodega mo is nasa average lang ang size, pag-arap kayo ng minagulpi ang bolt, talagang, ma-obligar ka na maghanap ni, yan, matambakan. Pero yan, I think siguro mga lang yan. Pakalapos kayo ng boat na delivery ni wala na naman. Mamaraho na naman. Balik na naman sa dati. Sige. Yan pa din ang informasyon. Jomar BN DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya halig yan sa luwas. Iyo ba nagad yun iyon ang sutundag. So mga delivery, day man nagadito baga maabot man on that day kang pag-order. Mga 1 week yan, uya na, roso na. Ay, lingon mo ni mga riders baga, buhay ang ekonomiya mo niyan, lingon mo. Umbaw sa likod ang kunyan, ang mga napapatos na efektos. Kung ni scooter ang sa imong motorsiklo, sagkod yan sa may kaakaan mo, pwedeng kargahan yan. Sagkod na sa may mata mo. Kaya supayo yun, uto na either na nag-uldot sa to o nag-uldot sa wala. Gilid, delivery! Migong King na Reginaldo. Good morning, Tabi. And good morning man dyan kay Sir Popoy Balmez sa JRB Calibration Battery and Tire Shop. Good morning. Sabi man ni o kaya ni 8430 nadaa kaya nakakatrabaho ki maray itong tanod ta diabetic palan. Kaya pigtaraman na daan natatangkaso na sa trabaho. Tapos pig-hold so dapat makuha pang allowance. Ang tuyo pa lang talaga ka itong badilon so treasurer. Yugon mo matindi talaga. O digdi po sa Tiwi, Kararayan,
Jimpo, ginibo na ako sa TV na kararaya. Ginibo kayo na istakan kan mga delivery. Kadakol, mga orders ngunyan tabi, nag-aarabutan na. O, Madam Pita Pacres, maray na aga tabi. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así. Kumusta lamang ang ano ito? Fried taho. Ano ito sa pigtaram ni Madam Pita Pacres na may pwesto na sinda dyan sa Boulevard? Fried taho ito, Madam Pita. Dahil kung mananuno pa rin dyan sa Boulevard, itong fried taho. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar, no tiene pegas. Pag weekend tabi, chilled taho. Yun. Iba-iba daang flavors. Ecstasy. Ano nga rin kayan kang pwesto ni Madam Pita? Oh, masiramin niyo. Taho de leche. Ba? Extano. Berdaw. Ecstasy. Alice Corner. Diyan kita pag weekend But sabihon, Biyernes, Sabado. Yan. Tanaan ta daw yan na chill tao na inakon yan na taho de leche. Mga para pasir dyan tabi sa kwan, dyan sa Boulevard Alice Corner. Sa inka mo nagpupesto dyan, duman sa may kunyan, sa may ano iniyo, sa may Trilon. Duman sa may Touring Halangkawon. Oo, so kunyanda so iba tang kaibanan dyan sa AM nakanamit na. Di ko lamang nanamitan ang chill taho nan kung nanuan. Ano John? Ang pahit? Pwede na? Ay, pang diit. Pwede na ngaya. So, sabi digdi. So, aki ko, ma-deliver siya sa imo. Ang pwesto pala ninda before ng obelisk. Sampang kan mga mangrove. Yan naman mangrove naan Madam Pita. Iyan na ka ining sa gilid. Bako itong sudo man sa nahampangan sa gilid. Kami ang nagtaranom kaan. Several years ago, yung kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, buda sa opisina ka ito ni Congressman Joey Salceda, kan gobernador pa siya. Kami nagtarnom kan bakawan ayan dyan. Ngunyan, darakulaw na dyan. Diyan kami nagkunyang ka ito, diyan kami nagtarnom agang-aga, kaibanan ni Sara Attorney Caroline Cruz. Yan. Diyan ngunyan, darakulaw na. Yan na kwanaan. Mangrove. Diyan dasin na dyan. Alice Corner. Tingog Ganbanwan. Barakal na kamo dyan nagkakaurbusan, nagpapanik buying ang kada weekend. Nahiling ko nagpapanik buying, nagkakariribok dyan sa may mga mangrove. Panic buying kan chill taho ni Madam Pita Pacres nag-aragawan biyong nag-deploy dyan ng SWAT tanganing makunyan sana mamantinir ang pass order grabing siram nag-aragawan. Chill taho. Hindi pa ano lamang Diyos sa pangarang kambilog na puwersa. Salamat kan sa ilo pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay dahil maghali. Tulos na masunod ang samuyang news director si Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Good morning. Programa Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.